Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Naa olele parakuo ele, kara ololele parakuo olosho lolele parakuo, nara chairman lena manyata lenkutoto naji irmarowuani. Naa isapuk duo ena dama taata ninche iyiook enchipai olaji lang irmemiri, irmirishi, sapuk iyiook enchipai oleng duo ena dama amu duo kitang'amaitie ina arna naa duo kitii enkang orng'esher aiting ilorikan neeku isapuk ninche iyiook enchipai oleng. Maata nanu tukul enagira ajito, enashe ake ashukoki Enkai amu etalakuana kigira aas ena siai olapa le miet ele kigira aendelea netaa iyiook Enkai tenebo o yiok nikindip tenchipai nikipik kining'o pookin metii oltung'ani oota kikwanso olikae nitu kitum enyamali tena manyata ang amu manyat are kintobira kitang'asa aapuo enaji irng'oborri nikipuku tina nikiponu Enchurrene nikintainyie entoki najo irmaasai emparnat nitu kitum aikata enyamali kutoka pee kinteru mpaka tenakata itu iyiook kitum kikwanso oltung'ani nitu kitum eng'el e likae tung'ani nitu sinche eng'elikini ninche iyiook neeku sapuk ninche iyiook enchipai oleng tenadamu oleng amu duo isho iyiook loompapa nanu natolimutuo ilewa aajo ng'usidin nikirin ilorikan tenkang ang orng'esher neeku ore ninche iyiook nisapuk enchipai eninche iyiook oleng nikijoki ilarikok lang ashe amu ore pee kinteru ena siai apa olapa le tomon aare nitu aikata kitum enyamali enye keboitare iyiook mpaka tenakata neutaa iyiook mpaka oldaika le musho neeku ore ninche iyiook duo ena dama oleng tina arna nikitang'amaitie nikisapuk enchipai amu kitodua duake Maasai atua entoki nitu aikata iyiook kibaiki nitu kidol. Neeku ore ninche enchipai ai nisapuk ninche iyiook oleng agira ake ajoki olaji lang matonyok aapuo dukuya nikimbung orkuak amu orkuak oishoru enkanyit amu ore piimin orkuak naa nimin enkanyit tele osho. Neeku maata nanu nkumok najo nejia agira ajoki olosho ajoki ashe najoki loompapa ashe oleng amu kiata duo kira tenebo duo ena dama pookin nitu aikata eororo iyiook endama nabo nemetii endama nabo natu kitayu entoki suuji. Enkanyit ake egira ninche aajoki iyiook embung'a enkanyit amu enkanyit ake narik kuna kishu naa nikitodua amu ore kulo apaitin likigira amanaa tenewueji kimbung'ita iyiook ena siai nikitodua ajo enkanyit ake naramatisho. Neeku maata nanu enajo inewueji kaitabaki agira ajo aisidai enkanyit oleng. Orpayian ele oji Ole Koila naa kara orministai te county government enkare narok aitasheki department oo lashumpa o ng'uesi oo ntimi. Nayieu ake nang'as aya ena rishata ashukoki Enkai enashe amu ore pee kitii ene naa nkidimat Enkai. Kietuo ena siai orng'esher naa kayieu ake nang'as ajo ore orng'esher naa kirecognise too nkuapi orkila orok. Neeku ore enaasitai tene wueji naa ata internationally naa kirecognise. Ore eniare naa kayieu ake naitoki ashukoki enashe ilaiguanak lang erikito ole Naing'isa olotuno ole Ming'ati olaiguanani ole Enko tentiaraki ore tinakata ena toki naji kimaasai naa kedol iltung'anak kumok anaa iltung'anak oomoda oopuo esiai orkuak. Naa ore kulo tung'anak oorikito iyiook piiyiolou naa graduates naa ina piidol ajo ore ena sherehe nifana oleng. Neeku kayieu ake naomon irmaasai inchere ore orkuak naa entoki e maana naifaa pee kindumisha ata epuo inkera sukuulini nikipuo irkasin naa lasima ake pee kishukokino aajo ore orkuak lang naa piidumishai. Ore tinakata tene tenaidim airoro enkiti siai naipirta esiai oolashumpa, ore tenakop nikitii naa ntokitin are ake naayau ilashumpa meetu toonkuapi e ong'ata. Ore entoki e kwanza naa enkipai oshi migrate iingati aalang'u Mara River te Serengeti aaponu Masai Mara. Ore entoki iare naa peeponu aadol orkuak lang lormaasai. Naa ina paatii nanu ene wueji paalotu aas imbaa are, ang'as ninye alotu aisho changamoto iltung'anak lemurata ang inchere ore orkuak naa mme ene wueji ake ebaiki. Ekiata ntokitin kumok oleng naidim orkuak ayaki iyiok ata tena siai naji economically ae empower. Ore eniare naa pee kintodol inchere ore iyata iltung'anak otii iwuejitin neetii, etii office sapuk ee enkiti naa lasima piiboitareki iltung'anak. Amu ore ena toki naji orporor naa ninye entoki napik iyiok cross uniform poking'ae. Naa ninye ake entoki naata president lenye laa meeta oltung'ani olikini anaa olosho le siasa. Neeku kayieu ake naomon irmaasai ajo nchere maidumisha mila netaa duo ore enang'or ninche iyiook oleng naa kulo aiguanak lang pee kiimu tesiadi amu eidipa ole sururu ole ng'oshosh oltasati lorkitoip nkunenche. Neeku iyiok taata ekitii etii changamoto pee kiyakikisha ajo ekiimu tesiadi kulo payiani otegelaka iyiook Enkai pee kincho nguvu pee kiyakikisha ajo pee menang iyiook orkuak. Naitabaiki inewueji nemayian intae Enkai. Kaji taa Joyce, nara ene Ole Naing'isa, ara entomononi olaiguanani Ole Naing'isa. Enkolong duo taata ena enchipai sapuk oleng te yiok, kiata duo taata graduation orpayiani lang, itushulate duo taata renchai ormeshuki, neeku irmirishi enkarna sidai oleng nikigira siyiok ashipakino. Neeku kigira siyiok ashipa kira intomonok ormirishi. Amu ore irpayiani lang nishooki intokitin apa naagira aomonu. Ishooki enkarna loompapa, nishori ing'udisin are enoo nkishu we enoo nkerankera apa ekitanapa ake ormaasai, nishori sii enkononkoi. Neeku kitishipate oleng' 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 oleng'. Ore nai kigira aarany tenewuei kinchirita tentiaraki etaa duo kigira aoro. Nikietuo apa enewueji nikiponu aaku osotua, nikiaku nabo neeku nikitishipate dii ninye oleng' amu eewuo ena toki ai unite iyiok oleng', neeku mijo enkitok enino esukari ashu enenyoo amu etipikaki iyiok sawasawa, etipikaki iyiok eneishaa. Najoki kulo payiani ashe oleng' amu itipika iyiok eneishaa, kitotona tiatua ena manyata ilapaitin imiet, nikitishipakinote oleng', kietuo dii apa kinchirita naa kesipa kigira taata aoro kinchirita tentiaraki ore apa pikiponu nimikiyiolo ajo kainyoo eji emanyata naa kainyoo eesi kake kietuo ashipakino orkuak lang ene nking'asia. Ishoo iyiok Enkai omom irmerishi muj imanyat pookin ang across Tanzania o Kenya ishoo iyiok Enkai omom enking'asia. Kinotito eretoto enking'asia, kinotito iltung'anak laa kegira ninche aishir ajo ekiyieu nikiponu aadol intae, ekiyieu nikiponu aang'oroki intae. Tenemeji ena siai e covid kajo duo nanu taata kinosa supukuu tena manyata amu mikiyieu nikioro, ekiyieu nikiendelesha nikindumisha orkuak lang. Ore iyiok kira intomonok kigira aashipa oleng amu ore ene wueji kitaa apa iyiok inkashumpa mikinyiang'u ae toki, ekigira ake iyiok aatoni ayiaraki irpayiani lang endaa nikiramat ninche nikiramat inkera ang, nikiramat iloompapa, ekigira aashipa oleng oleng oleng. Ore sii enkae kayieu ake nanu naitanap irmirishi pookin aajo ore oloshi sinkolio loji erruju erruju endamunot itaa duo mmerishi meeta entoki nalo arish intae, meeta entoki nalo aishinda intae. Neeku kaomon ake intae ajoki enchom enchom ina nipuopuo aramat olosho niramatimata iyiook. Nikijoki loompapa ashe amu ituutaitie iyiook ene kutosha nikinotito nkamulak e kutosha, ore ena manyata naa ore iltung'anak oitasheki sana sana naa ore piijo aing'or tenkumoi enapa olong kindurrita egirai aidurrunyie iyiook toorishat pookin naa ilaisumak irkumok. Mokure apa iyiook kitoni toonkopisini, ore nanu ore jumaa aiterua apuku te office amu aasisho te mbenki aiterutua muna aaponu emanyata. Mayiolo taa ajo kai kintoki aaponu enda weekend amu etaa apa ene wueji base e weekend ooltung'anak pookin. Keponu looponu te Nairobi loosisho tinaalo olubot nkulie pookin aaponu ake emanyata enche neponu alaa nemeeta entoki nayau peeponu ake aashipa neponu aashipa onkera enche. Neeku kitishipate oleng' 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 oleng', nikishukoki naa Enkai enashe amu ishoo iyiok ena. Etaa duo kajo ore etoyio enkae manyata alotu ore iyiok iltung'anak loo nkopisini nikinteru aomonu irusai amu kajo ore nkulie manyat neme loopayiani intokiki aatum esiai nipuopuo aibung'ie nkajijik. Ore tenakata esiai nintokiki aatum naa kang'ae ing'uaa amu ekincho muj kiyieu nikipuo manyat amu kietuo aadol ajo ore manyat naa ntokitin e maana enkanyit ake kigira aaponu enkanyit ake nagira aendelea tenewueji oramatare ake ormaasai orkuak lang amu enyaaka alo enkae level tiatua olosho le maa ore tentiaraki ena siai oomanyat enyaaka duo orkuak alo enkae level neeku kitishipate oleng inchoo emayian intae Enkai. Ore taa toonkarn naa kaaji Noormirishari nara ene Ole Nampasu naaji sii Ng'oto Fifian. Nikitishipakinote ena siai oleng amu esiai osotua naa esiai sii e discipline ewueji neeta enkanyit neeta osotua sapuk oleng kintobirari oleng. Naa ore enedukuya nikipik dukuya kila kitu naa kincho Enkai enashe amu kinterutua apa tesidai nikindipa tesidai naa ekijito Enkai ake nataasaka iyiok mme tenkaraki engolon ang. Enkai ake naishoo iyiok eng'eno nisho iyiok pooki toki neretoo iyiok, kincho Enkai enashe amu ninye naidipaka iyiok. Oitabaiki ine nemayian intae Enkai. Ore eton eitu aisho orpayian lai, kayieu sii najo meeta ewueji netii enkomono anaa ene. Yani keomoni aomon yani uncountable times. Meikenayu irishat ee. Neeku yani kayieu najoki irmaasai pookin ore enewueji ore imanyat ore entoki naji enkanyit wenkomono Enkai o baraka ekiyiolo ore nanu tenakata venye naitashe tenewueji kayiolo ajo kelelek alo aun inkuashen nemaosh fertilizer nemaosh irkeek amu ore enkamula nanoto tenewueji naa kaifanikia ake pooki toki ai. Ore sii enkae omom nikinotito ajoki ilarikok lang ashe oleng, ishomoito niipot intae orais nipuopuo nipuopuo alimu intokitin sidain nipuopuo aomonoki iyiok intokitin sidain. Ore entoki sidai oleng zaidi naa ena proposal nishomo apa aishiraki orais ajo piishori intae ewueji neitorieki tiatua entim e Mau, ewueji neitorieki adung'ie intaleng'o orporori pookin lele osho nishooki intae. Neeku entoki ina e maana naa ina paagira ajo ore omom etaa omom teshumata iyiook zaidi. Najoki intae ashe. Kayieu taake nanu naliki intae ajoki ore apa ninye tele osho lang lorpurko nikiata apa manyat isiet olaji lang lormirishi. Kiata apa ena manyata ang e Mau naa nkajijik apa mia tatu, kiata apa enatii Ntulele naa nkajijik themanini na tisa, kiata apa nkajijik, kiata apa emanyata natii Mosiro Loosoko naata nkajijik ip onom, kiata apa emanyata natii Naroosura naata nkajijik ip ontomoni ile, kiata apa emanyata natii Lemek naata nkajijik ip oartam, kiata apa emanyata natii Naikara naata nkajijik ip ontomoni naapishana. Nikiata emanyata sapuk oleng natii Tanzania natii nkajijik ip ong'uan. Kintoki sii oshi aaku ore iyiok kira irpurko naa ekiata emanyata natii irpurko le Nkaroni. Neeku ore oshi imanyat olaji lang naa karibu imanyat nena isiet. Ninche oshi imanyat nikiata iyiok. Ore tenkaraki kiguana we ng'eno oltasati iuloki iyiok enkima loompapa Orkitoip naa ore ena taleng'oi nikitama duo taata nikitama enkolong nabo te Kenya o Tanzania enkolong nabo. Ore ore ipung ilamala oiba anaa iloipung toomanyat naa kipung'ito airiamari. Ore duo ishori iyiok enkarna nishooki iyiok te Kenya o Tanzania naa esaa nabo ishooki iyiok naa enkolong nabo ishooki iyiok. Neeku nejia etiu enamba naa nejia kinkunaitie iyiok orkasi lang, eitu iyiok eitu iyiok king'as aidip kira Mau niking'uari irkulikae eton esotu inkajijik. Kimpanga apa ele kasi esidai neutaki iyiok iltasati iuloki iyiok enkima Orkitoip netuutaitie iyiok netaretoitie iyiok oleng. Neeku nejia ikununo. Ore enabayie kayieu narrinyoki enashe oleng olaji lang etii iwuejitin pookin naaba anaa ineetii. Ore iltung'anak oisumate oleng lolaji lang neetuo aaku tenebo iyiok oleng. Naa teneme ninche anaata eitu kias ele kasi. Ore etaretutuo iyiok irparakuo otii Kerai, netaretutuo iyiok lelo payiani amu kiata nkajijik enye, nikiata nkishu enye, nikiata ninche eitu aikata eirrag. Ore apaelong entumo nikibayie tenewueji nikimpotuo meetu aamayianaa, nikira saidi oo nkeek tomon. Neponu apa lelo payiani pooki lolaji lang, neponu orpiro lenye aisho sinche nkamulak enye nemayianaa amu etaa naa apa kikenitoi ilamala. Neeku kayieu narrinyoki intae pookin enashe irara iltung'anak lorporor lang amu itareto iyiok oleng. Kinoto iyiok irng'oreta leitu aikata etumi tenakop. Amu etang'orokito iyiok olaji lang sawasawa, ore ninye ena manyata ang nikinoto iyiok saidi oltung'anak ilamala tomoni uni, oetuo ang'oroki iyiok neyaki iyiok inkishu enye. Eitu aikata iyiok kimut ena manyata ang aapuo ai wueji. Ore enkolong nabo nikimpung'o, naa enkolong naipoto iyiok orais State House nikipuo ainosaki kulo omon, nelo siininye autaa iyiok, nikishomo aaning enatejo, nikitusuja. Ore enabayie pii naa kinoto oshi iyiok ambassador apa oyewuo enakop loo siraeli nelotu oshi abaiki iyiok nikijo mayetu airo naa kenyaanyuk iyiok orkuaki oleng oltung'anak loo siraeli. Nikiponu aanya ilomon oleng nelotu ang'oroki iyiok nikinya orkiu nikijo apa iyiok kitesheta shorueisho olelo lewa neton naa ekisujaa ake aanya ilomon nikipuo dii ayiolouno nikipuo aing'oru eneikoni peereti olosho amu ore kulo tung'anak loo siraeli naa iltung'anak letipat oleng neetuo naa adol iyiok nikitaa ilchoreta. Neeku ekijo ake iyiok ashe oleng, kitejo ashe oleng ore sii intae kulo le TV naa ekirrinyoki intae enashe oleng, endelea sii intae najo nanu piilotu alo aitereu entodolu orkuak linyi toonkoitoi sidain naaretoo ele osho neretoo siinye intae neretoo ele kuak nikijo ashe oleng. Ore rinyo alaji. Eniningu rebero orpayiani. Lenkutuk entim oetu emanyata. Etejo kaitore kajing enkomom. Keeta emeli enye naitosha alaji. Oliyo orpayian lolerinyai. Otoliani tamanya loleleng'eny. Kemanya ole male tonkisiwani. Tembenki epwaan eesisho orkinyakui. Orpayian lolerian tamanya nkoben. Nkurai eikenita loletein. Osotua laitinino terishata. Inkena ne Julius Meyer Burukasi. Osaneri ng'oru enkayioni ekuyioni. Ameshali nkayiok ormepon. King'ae suuji neitoki ming'ati. Tekenya apa peesisho olaiseri. Olenchoi leme olenatejo. Lopayiani tiniyieu olning'o. Enchoo ole otumie entoki nayieu. Kaji ikoni nkayiok ormeponi? Amu keitashe nemaor eboita. Kejoito kaitike kaitashe nanu. Oloseuri omanya lopiriki. Nakarabu keing'oru oleming'ati. Niyiololo ajo keing'oru oleming'ati. Keng'oro apa tendialo oleming'ati. Peing'uraki ele osho esipata. Nisumare nkuapi noolashumba. Peemetum ele osho enkironya. Peemeyikiwang enkajang' ormepon. Kenyak orkesi nelotu esipata. Enining'u enemanya iltajirini. Ilo leketero oipotore ntawua. Isoito eshetita lekituli. Nibung' olekimenje olaiteresh. Amu keibala enemanya oletein. Lekiringa yiok enkishu kule. Enkai suyai emanya olenaikumi. Onashipai lemejo eyieu ajo. Peetejo kaipaka torng'oret. Kaata olashe loloemanyata. Nikitamany olenchoyo oyarata. Olelesingo orkila ormong'i. Nitayunyeki kitisho enye ntokitin. Oloroi tetamanya ositayoi. Oipoti irkera larrepie esamuken. Enkanai kanamanya oletein. Menya sii male nesoti lamala. Neramatunye orminisio olopito. ng'osoi. Olalang' ole nkutuk elang'ata. Amu inewueji netum ormeshuki. Inewueji nemanya menye memiti. Ololdoota loota nkishu kule. Naipang'u olatukusia loletein. Mairowua oloite nemenye molinga. Najing enkari olentei enkomom. Enekaitoret nemeidimu ndiki. Nitunye enki Enkai olengo. Nemayiana ayorambauni. Nelo apik eilata tetotol. Neshet eilet ormashariani. Nigil ashet eilet toldoinyo. Lesiyiape yiok oisilolingari. Nipumpure tidie tenkare ng'osor. Nikipuo maitasho toondulele. Kiyia ena serian nairowua kewon. Onkopir naiguan ole naing'isa. Neunoki mbokisho le sururu. Ore ormepombe ng'as ayiolou. Omishiri nkishu ole ngolii. Neng'arieki naa ormuta loletein. Orkirubi oipotore ntawua. Anyoo naitosha ntae. Anyoo naitosha aigil. Enining'o olturrur loolaisumak. Ketii enkayioni enekere enkomom. Ketii olenchoriramu orkitarri. Etii karibu ele kisaka. Anyoo naitosha ntae. Anyoo naitosha aigil. Otosanare tang'amu lamala. Enkeseni lere naipil enkaina. Eng'arieki naa ormuta loleng'osho. Olekesho oipotore ntawua. Etii karibu ng'ororoni. Tapala enkiro lilamenengo. Ukibung'i tololerian toringo. Anyoo naitosha ntae. Anyoo naitosha aigil. Itaa irpayiani. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.